Tulaitak i gamah haksatna lianpi hong tun tak ciangin ah Zomite in ah i lunggulh ahi Mosi bang makai koi a om ding hiam ci-in ah i lunggulh le i lungngaih thu khat ahi hi. Hih dotna pen kei mimal muhna, tua ciangin ah biakna lamah nasem khat ka hihna tawh kizui in ah Lai Siangtho siksan in ah pawlkhat hong hawmsawn nuam ing. A dotna a tomin i dawng masa ding a, tua khit ciangin ah pawlkhat lungngai khawm leng ut hi hang. Zomite sungah Mosi bang lian makai i mu diam? Hih dotna a dawng hi leng Mosi bang lian makai i mu kei ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung tangthu le Israel gam tangthu, Lai Siangtho tangthu i et tak ciangin ah Mosi bang lian makai pen Mosi bek om hi. Ahi zongin ah i muh theih ding thu pawlkhat om ahih manin tuate zong i lungngai khawm ding hi. 2023 kum in ah Israel gam le Jordan gam ka va pai hi. Jordan gamah Mosi nuntakna a beina mun ahi Nebo mual tua dawn ka va kahto hi. Thuhilhkikna lian 34 ah kigelh hi. Tua munah Mosi a nuntakna a bei tak ciangin ah Israel mite pen dah lua mahmah ahih manun ah kha khat sung bang kap uh hi ci-in Lai Siangtho in na ciamteh hi. Bang hang hiam cih leh amaute a makaih ciatciat, a pai nading a theih loh ciangin a makaih, a nek le dawn ding a neih loh ciangin ah Mosi tungah kiko in ah Pasian kiang panin ah manate zongin ah, vamimsate zongin ah, tua ciangin ah a dangtak uh ciangin ah tui cih bangin ah a ngahsak makai hoih Mosi in nusia mawk ahih manin ah Israel mite pen tavai mahmah ding uh hi. Tua munah ka kahtoh ciangin ah ka phawk thu pen thu li om hi. Khatna ah i Kawlgam pen 2021 kum in ah ukna hong kilak tak ciangin ah kua in ah suahtakna lampi lamah hong makaih ding hiam ci-in ah lunggulh in ah mipi in zong do cihtakin ah i do hi. Tua ciang a nihna ah ei i Zomi nuntakna, i Zomite gam le minam lamah hong makaih, hong nusiasa ahi, tampite lakah i zahtak ahi Pu Cin Sian Thang. Aman minam lamah mite hong zahtaksak, hong theihpih ahih manin aman hong nusia hi. Tua hi leh ama nungzui ding kua hi tam maw ci-in ah ka lungngaih thu khat ahi hi, Nebo mual dawn pan. A thumna ah biakna lamah i zahtak theih ding mi tampi tak om a, tuate lakah mi nih ka lungsim sungah hong lut hi. Dr. Cin Do Kham le Dr. Do Suan Mung. Amaute gel in ah Pa kiangah hong ciahsan hi. Tua ahih manin ah biakna lamah zong i muan theih ding hong dampih lai tampi tak om mah hi. Ahi zongin ah hong nusiasate a gen pak kihi hi. Lina ci ni, a lina ah pen Israel mite i nuntakna tawh ka lungngaih kak ciangin ah Israel mite zong kua in hong makaih tam maw ci-in ah lungmang in ah dah cihtakin ah dah in ah kap uh hi. Ahi zongin ah hih munah a thupi bang hiam cih leh Israel mite a makaih taktak pen Mosi na hi lo hi. Pasian ahi hi. God-centered leadership. Pasian a laitak kimakaihna ahi hi. Bangah kimu thei hiam cih leh Mosi a sih khit tak ciangin ah Pasian in ah Joshua le Caleb zangin ah Israel mite mainawt veve uh hi. Joshua le Caleb te in ah Pasian laitasak in ah Pasian thupiak bangin kikhin in Pasian gen bangin ah mite a makaih uh ciangin ah gualzo uh hi cih kimu thei hi. Thuman thutangah a ding Pasian a liansak makai kimu thei lai hi cih hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tu laitakin ah i buai laitakin ah i dinpih ding pen thuman thutangah i din kei a leh eima i gup khat, eima i hoihsak khat lamah pukgawp in ah a langlekpi khat in ah i kalsuan khak a leh ni khat ni ciangin ah tua a gah pen eima in ne kik ding hi hang. Ei mipite in zong thuman thutangah a ding Pasian a liansak tua bang makai a om a leh tuate pen a belhtak a zuihtak makai hi ci-in ah hong hawmsawn nuam ing. Tua bangin ah thuman thutang khat ah i din kei a leh mimal muhna tek a ding ding hi lehang mimal a pha zahzah pen i muhna pha ding ahih manin ah cikmah ciangin ah kiding khawm thei ngei lo ding hi. Mosi bang makai i lunggulh laitakin ah Mosi bang lian makai i muh loh hang, Mosi bangin ah Pasian a kimakaihsak, Pasian thu ah ding, thuman thutang ah ding makai kimu thei lai ding hi. Tua ahih manin ah tua thuman thutang lamah i dina leh Pasian lamah a ding hi a, Pasian lamah i dina leh Pasian zong eite lamah hong om ding ahi hi. Ei Pasian lamah om lopi in ah Pasian ei lamah hong om ding bek i lunggulh a leh tua pen hi thei lo hi. Rom sungah gen mah bangin ah Pasian eite tawh hong om leh kua in i lang hong pang zo ding a hiam a cihte khawng pen ei Pasian lamah om ding, Pasian zong eite lamah hong om ding. Tua hi leh Mosi hiam nawn lo hangin ah Joshua le Caleb te bangin ah kimainawt thei veve ding hi. Tua bek hi lo in ah Pasian deihna tawh kituak thuman thutang hi cih i telna kal leh i tawm zaw phial a, ahi zongin ah din tinten ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite lak panin ah thukan dingin ah mi 12 kisawl a, tua sungah Joshua le Caleb pen a dinna lam uh kibangin ah mi 10-te pen a dinna lam uh kibang hi. Hih munah Joshua le Caleb pen Pasian lamah, thuman thutang lamah ding ahih manin ah a tawmzawk uh hangin ah matutna ngah veve uh hi. A tamzaw i dinna khempeuh pen a hoih hi khin lo a, thuman thutak ahih nak leh a tawmzaw i phial zongin Pasian deihna lam ahih nak leh i din ngam ding, tua zong hih Mosi hi ta leh, Joshua hi ta leh, Caleb te i nuntakna panin ah kisin thei hi cih Lai Siangtho siksan in ah a kihawm sawn i hi hi. Tua ahih manin ah Mosi bang lian makai i muh loh hang, ama i sepzia, ama i dinpih, thuman thutang a len kip ahi Joshua le Caleb a bang makai hong piang thei lai ding hi. Tua mah bangin ah ei mipite zong Pasian thu le thuman thutang ah i din kim ciat ding cih hih amau nuntakna panin ah a kihawm sawn i hi hi.